Bang, tadi kita dari tadi di sini gentembrang-gentembreng ada apaan ya? Lah, emang apa belum tahu juga? Nah, emang ada apaan di sini? Lah, Rame-rame begini? apa belum tahu nih acara ada apa di sini? Nah, nggak tahu. Bang, jalan-jalan ke rumah Bang Rohman, rumahnya jauh di daerah Jaktim. Bang, di sini ayah beserta para guru berkumpul dalam acara gembira Muharraman sekaligus santunan anak yatim. Oh, jadi di sini ada santunan anak Nah, yatim. masih orkes keliling di sini. Nah, kirain rame-rame ada apaan kali ya? Emang ada apa ya? Kakek bang, kalau misalkan ada satu anak yatim bang, jalan-jalan ke Kebayoran, Betul. pulang-pulang beli terasi. Heeh. Ini tempat penuh dengan keberkahan. Boleh kagak ya S3 ikut berpartisipasi? Oh, begitu ceritanya. Iya. Jadi abang berserta S3 pengen gabung di sini. Pengen banget bang, ambil Iya. keberkahannya kita. Abang kakek gampang kok abang mau gabung ajar di sini. Lah, emang Ada apa? syaratnya dari panitia. Ada syaratnya bang? Iya, Bang. Kakek pengen nyalonin gubernur. Lah, gubernur ada syaratnya apalagi ini Oh, ada syaratnya, Bang. Berapa syarat, Bang? Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali abang kudu masak ya. Ini namanya panitia punya palang pintu, dia kasih abang izin masuk sebelum persyaratannya. Oh, jadi kudu ada syaratnya. Syaratnya. Bang, bukan ngomong, bukan takabur, Bang. S3 jangan sata satu syarat, dua syarat, 1000 syarat. S3 turutin. Pulang kebanyakan. Nah, abstraknya belum kelar-kelar. Kalau emang kayak gitu, Bang, apa syaratnya, Bang, ya? Pakai palang pintu katanya. Bang, jangan kate palang pintu, palang kerete tadi pagi dia gigitin nih. Kalau emang syaratnya kudu gitu, sampai mana tetap kita jadiin. Jadi abang ini tiap hari mau bersikeras menjadiin. Bersikeras apa boleh buat, Bang? Eh, baik Bang, jangan rame nih, matahari udah mulai bentet. Bang, kepiting menjepit kerang-kerang sembunyi dalam bang batu. Pasang kuping sampai mati biar terang. Nih hadapin jago sini satu persatu. Oh, jadi wah berkelahi kita nih. Wah. Butuh berkelahi. Eh Bang, bulan rawe jangan dihitung. Baca rawinya Abang pelan-pelan. Nih ayam malu sama arwah Bang Pitu. Bawa anak Betawi kagak bisa ngaji sampai pulang. Oh, ada musik kita. Iya, kita topeng monyet musik. Lagi kayak topeng monyet dimusikin. Tuh, ini Bang nih. Ini jadi nih Jawari punya panitia nih, Bang, nih. Jawari punya panitia, Bang. Tapi Jawari bukan sembarang Jawari, Bang. Tapi Jawari berpendidikan, Bang. Oh, udah pendidikan. Pendidikan di mana-mana SD 6 tahun, dia doang 3 tahun, Bang. Oh, udah saking pinternya kali ya. Nggak buat biaya. Oh, kerjanya kan KJP. Kenapa KJP emangnya? Belum ada KJP dulu, Bang. Oh. Tuh, ya, dua. Oh, Bang. Aduh. Bahaya, Bang, kalau emang kayak gitu, Bang. Yang namanya musuh kita kagak cari, tapi Pak kalau ada di depan mata pantangan buat kita lari, Bang. Bintang seawan-awan, cuman satu yang terangin kayak matahari. Berapa banyak abang punya jagoan nih? Jagoan S3 yang bakal ngadepin sendiri. Kebetulan saya yang maju, Bang. Bang, kalau abang pengen tahu dalamnya rawe, abang kudu tahu dalamnya Kali Semanan. Kalau abang pengen tahu yang namanya Jaware, ini sedikit ayo buka permainan. Nih ayam mantap guru tinggal lagi. Emang begini Bang modelnya? Jawari biar retak ini ya. Iya udah settingan, Bang. Oh. Ini namanya jurus jingkrik dari roblong. Iya, Bang. Asli roblong ya? Asli roblong. Udah. Abang kalau mau lengkap beli di apotek. Obat di apotek. Mana itu mau masuk? Tetap mau masuk. Nih, gendon belum maju. Mana dia lawan gue? Gue. Oh. Punya tontokan doang lawan gue. Badan lu bulat banget. Bang, lu mau pantun apa berkelahi? Pantun jadi, berkelahi jadi, nyanyi Bang, jadi. Robot Kampung Serone, lebih parah ujungnya legend. Yang tadinya gue takut jadi berani ngeliat Jaware bibir kayak cewek cincin. Gue. Oh iya tebal emang bibirnya. Emang makannya makan bakwan anget-anget, belah opak pakai pacul. Iya. Lu jadi jawara begitu banget, muka lu kayak sempak tuyul. Bang gue ganti. Bang gak usah banyak tanya banyak cerita, baju hitam tempel koyo berantem yuk. Udah berantem. Oh. Jadi kudu berkelahi, Bang. Iya. Bang caranya orang Betawi. Kudu begitu, Bang. Bukan karena kerjaan, emang bikin adatnya. Emang gini ya. Iya, dari dulu tuh. Oh, ya, jagoan abang. Anak yatim juga. Anak yatim. Anak yatim ngapain dia? Ngapain suruh ikut? Bang Babenya Bang Yatim. Oh, Bang Yatim. Lagi Bang Yatim. Bang Yatim sama Babenya. Jagoan abang udah keok satu, gimana nih? Ini kecil orangnya. Bentar dulu. Gituannya gede. Apaan gituan nih? Oh, kemauannya gede. Bentar dulu, main masuk-masuk aja. Kenapa emangnya? Lu langkain dulu, gue. Emang siapa? Hah? Lu kagak tahu gue di sini yatim senior. Lu yatim senior aja bangga lu. Iya. Lu mau ke satu nih? Ini kepala lu gua keplak. Usap ya. Iya jadi usap, lu mau keplak. Oh, jadi lu yang melawan gue. Lah iya Bang. Jadi lu mau ngalang-ngalangin. Waduh bang, S3 mau partisipasi nggak palang ngalangin? Wah, udah palang tanggung. Oh, palang tanggung. Iya. Iya, yatim belagu lu. Bang, kalau ada kelepe awan cuaca dingin buru-buru abang kredongin. Maksud abang bagaimana? Di sini lu punya niat kagak diurungin, terpaksa gue yang ngalangin. Oh, jadi lu masih mau ngalangin? Gue alangin. Waduh, bang. Apa? Naik kereta jurusan Tangerang, kenali lentik terbang kawan. Gitu. Ini kita jalan nyebrang, mati mendelik masih pulau. Iya. Oh, nih bang. Jadi ini harus tetap berkeras melawan. Berkeras. Pak, kalau begitu bang, silaturahmi bukan hanya di lebaran. Benar. Walaupun tiap hari dengan kesadaran. Betul. Iya, di sini kita berkelahi menang kalah nggak jadi ukuran. Iya. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Oh, jadi Oh, damai ini. Iya, dan damai dah. Iya, biar urusan. Damai. Iya, damai aja. Jangan lo. Wah, Apaan? Lu bohongin gue. Jangan kata lu, RT gue aja ngomongin. Pantesan. RT RT gitu. Guru lu kan RT juga. Bang. Ini salah satu muridnya Bapak Manak, Bang. Ini muridnya nih. Paling rajin ke musola. Oh, ibadah. Mau nyawa mendal loh. Paling deh. Iya. Coba kami ya. Oh. Ini namanya jurus jingkrik, Bang. Ini apa namanya, Bang? Hah? Takut nih. Jurus rambutnya sambut gulung sama sambut kotek tuh. Oh, oh. Jagoan apa lincah juga ya? Kayak kencing Jawa. Iya. Tuh, ini udah main golok nih bang nih. Tuh. Abang kalau ada apa-apa panggil aja dia bang. Oh, bisa. Bisa dia. Amin. Bongkar rumah, gali kubur bisa dia. Ya, tanahnya bisa. Keroyok, wah keroyok nih, lu keroyok. Pesan terakhir lu apa? Pesan terakhir gua, tanah samping rumah gua jangan lu jual. Tanah lu? Tanah orang bego. Tanah orang jual. Yang jual. Gendut yang dua kali gendut. Ini kepleset jatuhnya nih. Oh, kepleset. Lu kosrek, kan. Aduh, mulut saya cepet, mau peminat. Tuh, gimana bang? Nih baru satu orang. Masih ada lagi bang di belakang lo. Ada lagi? Iya. Pantesan satu orang, Bang. Waduh, Bang Item dibawa kemari. ngapain begitu? Ya cukup dah bang, sekiranya S3 terbukti buat bela diri. Ayo cuma ada pesen bang. Bang Sadeli anak Korkabi, dia main bola jadi kapten tim. Ini kalau kita ngaku cinta Nabi, kita kudu sayangin namanya yatim. Wah bener bang, bener. Bang bangga bukan barang bangga, pun ini ayah alap-alapin. Bangga bukan seorang bangga. Acara kayak begini ya bang kita harap. Ahlan wa sahlan bang. Ahlan bang.